Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba rɔ̱dan pal piny kä bi kɔn ruac mɛ bi kɔn liŋ. Ruac dan ba liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ SPLM-IO. Buɔ̱n ɛn ti piny, Doctor Riek Machar Teny ca lat ni wä kɛn ci kɔ ruac kɛ kuäär Kenya. Ɛ kɛn kɔn rɛy ruac mɛ mi ji̱n ram mi jadid kä jɛn channel mɛ dee jukɛ ni wä ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lät in kɔn tin ba nööŋ kä Nuer Online TV bikɛ cua mal a jeki. Nuer Online TV bɛ ya nööŋ lääri kɛ thok nɛɛni ti naath, bi cua kuäni kä liŋ jɔwbä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ di nam di jɛ liŋ kɛ jɛ. Ca lat in ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci ji̱ South Sudan, la SPLM-IO cikɛ ruac kɛ kuäär Kenya. Ruac kɛ kuäär Kenya kɛ cäŋ 6 kä jɛn pay 8 ɛmɛ, ruɔ̱n 2024. Nɛy tin te rɛy buɔ̱n South Sudan, kiɛ SPLM-IO tin te rɛy wec kä Nairobi, gua̱a̱th dan ca mal lat mal cual kɛ Tumani ɛn initiative kɛ cäŋ kä 2 kä pay 10 cu kɛn kuäär, ɛmɛ mi wal. Wa kɛn cikɛ ruac kɛ kuäär ni Kenya, kuäär Kenya ni William Ruto. Wa ruac kɛn kɛ kui̱ ruac dan ca wä lat rɛy wec in wi̱ni. Mëë ruac kɛn kɛ jɛ, wa cikɛ ruac kɛn i̱ kɔ̱kiɛn kɛ kɔr dulä. Lual Dau in la kuäär in di̱i̱t kä buɔ̱n ji̱ South Sudan, cuɛ lar ni ɣöö kuäär Kenya cɛ ruacdɛ nyɔk kɛ lat kɛ kui̱ kä ɣöö bi mal kulɛ nööŋ rɛy South Sudan kɛ gua̱a̱th i̱ ruac kɛ naath kä State House kä Nairobi. Wa cɛ ruac cɛ jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di mal dee jɛ nööŋ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn dup tin kɔn tin nyuɔn mal ɣöö bɛ te thi̱n, duɔ̱ɔ̱p dan nyuɔn mal rɔɔdɛ kɛ jɛ wa cɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Kä kuäär kumɛ kä tëë ci ben thi̱n, wa ci General Paul Malong kɛnɛ General Pagan Amum cikɛ wä thi̱n in wi̱ni. Ɛnɔ, kɛn kua̱r ti̱ti̱ wa kɛn kua̱r tin te piny, Salva Kiir Mayardit tin kɔn in ca go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee mal dee te thi̱n. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ dan kuɛ SPLM-IO kä riɛn lɔ woc kɛ jɛ, rɛy dulkä. Dau cuɛ lar ni ɣöö nɛ, wa cɛ President Ruto cɛ jiök nɛnɛ, cɛ rɔ yac ni ɣöö bɛ lät ti ŋuan la̱t, kɛ ɣöö bɛ mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan kiɛ bɛ mal bɛ jääny rɛy wec kä South Sudan. Ɛn gua̱a̱th i̱ dan i̱ duɔl kɛ thi̱n. Ɛn täämɛ lanɛ ruac mi di̱i̱t kam ji̱ kumɛ. Ɛnɔ kɛnɛ ji̱ wec kɛ nɛy diaal tin tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee mal mɔ dee te thi̱n lo̱o̱ nɛy diaal dee kɛ la̱r lär kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dee te thi̱n kɛ jɛ. Ɛn go̱r ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ Tumani Initiative bɛ mal bɛ jɛ nööŋ mi bi jääny rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ji̱ kɛn lat kɛ jɛ. Ɛn kuäär kumɛ kä ŋɛ̈th jɛ ɛn ɣöö bi ji̱ SPLM-IO ri nyɔk kɛ mat ruac malä kä Nairobi kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛ lo̱c ci kɛn ruac kɛ jɛ ɛn ɣöö bi malä mɔ bɛ te thi̱n kiɛ bi SPLM-IO bikɛ te rɛy malkä ce̱tkɛ mëë dan i̱ ca lan warɛn ɣöö ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö dee kɛ te rɛy malkä. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ te ca ka̱n la̱th lät, te guic kɛn ɛn ɣöö ci kumɛ jɛ lo̱k ɛn ɣöö dee kɛ te lät. Ala SPLM-IO go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee mal dee jɛ lat ɛ gɔaa. Duŋni ɣöö nɛy ti kɔn in piny Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɛ go̱r. Kɛn tëëkɛ ŋuan ti guic kɛn kɛn ɣöö wee jiäk ti dee rialikä Kiir Mayardit. Duŋdɛ ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ go̱r ɛn ɣöö dee kɛ wä mal kiɛ dee kɛ wä gɔaa. Ɛ nyɔk ɛn election kiɛ kueny gui̱ni mi ba lat kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ, December 2024 ɛmɛ ala pay 12. Ɛnɔ, ŋotdɛ thilɛ change mi ca lat ɛn ɣöö mi ca jɛ gɛr kiɛ ka̱n ɛ gɛr duŋni ɣöö mɛn ca lat ɛ jɛn ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ lat. Kɛn kun a lɛ la nyuɔn kɛ jɛ ɛn tämɛ bi na däk piny bi na rɔ nyɔk ɛ mat kɛ ɣöö tëëkɛ ŋuan te ka̱n rialikä. Ti ca kueny gui̱ni ca jɛ dee lat kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, ɛn channel liŋ thoŋ Nuäär thi̱n dee jɛ nyuan nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal, Nuer Online TV.